Cha nginenkinga yathi dzadze wena. Awandeni dzadze wena. Dzadze wethu lo utala ngibambe lomncane. Lo mthandazo. Dzadze wethu. Ngibathi ngiyambuka seyihambile leminyaka. Sela uqaqe. Kusibamthathe nje. Kanti bantwana bangaka. Sibaze bangi7 bantu abakhe. Entibongo tehlukahlukene. Nyalo kwale lijale selihleli naye iminyaka ngathi semingaki iminyaka sele bahlele bobabili. Akamthatha ke ndini. Dzadze wenu. Akaqhubeke. Anike bafana lesidlo sa Adam. Anike bafana abantshintsha. Ahamba ohlela lapha esibhedlela. Akona udlala ngumfana ahleli iminyaka engaka mthatha. Ngisho lo inle ukuthi akaqhubeka ajora nike bafana. Atakwathala bosombulwane. Akekhala ke ngoba kuyasho ukuthi impilo seyalile. Akasalakha likakhe. Akekhala ke. Seyalile impilo sefene bantwana. Udleni njana lo yakamthatha vele nani badlenge labantwana. So akanike labafana. Abanike 1 by 1 ngokwehlukana. Bathi amnika tsheledo.